Sakantinan salam, ia gitalgipa video-ona sakantikon rimchaksoa. Uni gimin na·a saksa YouTuber ong·genchim ong·ode, ia video-ko na·a nina gita nangchongmota. Maina inoba an·ching YouTube channel-ko chalaiengon, uni gimin je iako an·chingara save ka·e rakkina gita man·genchim. Uni gimin ia somoini bako an·ching niatgenchim ong·ode, bilongen hack ka·giparang bang·jok nang·ni channel-ko mo. Uni gimin nang·ni subscriber bang·oba, bang·jaoba hack ka·giparangde bilongen bang·a. Uni gimin hack-de ka·na gita bilongen joton ka·a gital gital channel-rangko, gitcham channel-rangkoba mo. Uni gimin jerakode hack ka·oni na·a bilongen save ka·na gita man·genchim. Uni gimin da·alo na·songna ia video-o na·songna agananggen. Uni gimin two step verification maikai na·songara ka·genchim. Uni gimin two step verification-ko ka·bo, unode bilongen nang·ni channel hack ong·aoni save ong·gen ne. Uni gimin bikinde nang·ni channel-ko ramram mandede ba hack ka·ronggiparangba bikinde man·jawa nang·ni channel-ko hack ka·na. Maina inoba na·a two step verification-ko ka·genchim ong·ode nang·ni YouTube channel-na jen somoi nang·ni channel-ko access ka·na gita bisong am·gen, unon nang·ona 6 digit-ni number sokbagen, verification code. Ua code-ko na·a on·atjagenchim ong·ode bisong maming dikeba nang·ni YouTube channel-ko hack ka·na gita man·jawa ba nang·ni Gmail-ko hack ka·na gita man·jawa. Uni gimin bilongen da·alni video important ong·a aro namenba na·song gisik nange niangbo maikai na·songara two step verification-ko ka·genchim. Nang·ni channel-o two step verification-ko enable ka·kujagenchim ong·ode da·alon enable ka·atbo. Uni gimin na·songna anga details ong·enba anga mesokatgen, na·song ia video-ko bon·e niangbo maikai na·songara two step verification-ko ka·genchim. Uni gimin nangchongmota, na·a saksa YouTuber ong·genchim ong·ode ia two step verification-ko ka·na gita nangchongmota ne. Uni gimin two step verification-ko ka·e ra·bo, unode nang·ni channel bilongen save ong·gen. Uni gimin somoi loss ka·gija da·ode mobile screen-ona re·na. Da·ode mobile screen ong·sajok. Uni gimin na·song ia video-ko niengon na·song full screen-o nibojok, ong·jaode na·song pangchenge nikgen mo. Uni gimin name nikna gita na·songna anga full screen-o mesokatenga. Uni gimin full screen-sa nibo ne. Uni gimin na·song data on ka·kujagenchim ong·ode data on ka·bo, maina data-ko nanggen mo. Uni gimin an·ching banona re·anggen. Uni gimin dingtang dingtang system donga, anga ge·sa system-ko mesokataigen, namenba na·song niangaibo. Unosa na·song ma·sigen. Uni gimin name nijagenchim ong·ode name ma·sijawa. Uni gimin skiani video-kode name niosa namenba ma·sia mo. Uni gimin a·baochini matchotna kingking niangaibo. Ia settings donggen mo, ia settings-ni symbol-ko na·song nikenga. Settings-o click ka·bo. Uni ja·mano indake scroll ka·bo. Scroll ka·ani ja·mano nang·o ia Google nikaigen. Google ne. Ia Google-o click ka·taibo. Simple na·songna anga sketenga. Simple-ko na·songna sketgen ne. Uni ja·mano na·songna anga mesokatgen. Iano click ka·bo, iano na·song nikengaba mo. Iano click ka·taibo. Nang·ni Gmail bang·genchim ong·ode mo. Uni gimin nang·ni Gmail bang·genchim ong·ode na·a login ka·bo, badia Gmail-ko na·ara two step verification-ko ka·na gita am·engachim, badia YouTube channel-ni account-ko mo. Badia account-ko ba badia YouTube channel kuligipako na·ara two step verification ka·na gita am·engachim, uako login ka·bo ne. Ma·sijok ro·ode, anga iako ka·gen chanchichipe mo. Login ka·jok. Uni ja·mano na·song iano nikaigen. Ia ka·mao manage your Google account mo, manage your Google account-osa click ka·atbo. Ka·jok. Ka·ani ja·mano ia line-ko na·song nikenga, iano scroll, ia chibakna jakra chibakna salatna gita nanggen. Jakraoni jakasichina salatna gita nanggen mo. Indake salataibo. Iano salani ja·mano indake salbo mo, indake salataibo, iano dingtang dingtangko nikaigen na·song. Iano na·song nikaigen security mo. Iano na·song nikenga security, ia security-osa click ka·atbo. Ong·jok, click ka·ani ja·mano iano na·song niaibo. Ia na·song nikenga two step verification. Ia off-ba mo. Ia off, angni ge·sa channel-nide on donga, indiba na·songna anga mesokatna gita ia ge·sa channel-ko ba ge·sa Gmail-ko mesokatenga mo, iade off donga. Uni gimin ge·sagipa main channel-kode angade on ka·aha ne. Uni gimin iako na·songna on ka·e mesokatenga. Uni gimin ia off donga, ia off-on click ka·taibo mo. Click ka·atbo inon. Ok, ong·jok, uni ja·mano indake scroll ka·taibo, indake kosakchina. Scroll ka·ani ja·mano ino ka·mao na·song nikaigen, get start. Get started-o click ka·atbo. Ka·atbo. Get start ka·rengjok. Iano aganenga, enter your password, iano nang·ni Gmail-ni password-ko dokbojok mo. Uni gimin na·a ma·sijagenchim ong·ode, anga video-ni bon·kamao ua video-ko on·atgen, chong·motin mijao anga ge·sa video tariachim, maikai gualgimin password-ko man·pilgen Gmail-ni mo. Ua video-ko nina gita man·gen na·song gisik nangjagenchim ong·ode. Uni gimin gisikde ra·na gita nangaia. Iano na·a enter ka·bojok, nang·ni iano password-ko, nang·ni Gmail-ni password-ko iano enter ka·bo ne. Ong·jok, anga enter ka·enga, ikode blur ka·denga, na·songna mesokatchenga. Gapatani ja·mano iano next-ko nikaigen. Next ka·taibone. Ok, next. Indake sokbagenok. Uni ja·mano iano nikaigen, try it now. Ia na·song nikenggipa mo, try it now. Iano click ka·atbo. Uni ja·mano yes ka·atbo. Two step verification. Iano na·songni, iano direct nang·ni phone number-ko redirect ka·gen. Uni gimin iano na·song maiba location-ko na·song change ka·na gita man·gen. Mo iano badiani na·song iano chanchipe an·chingde India ong·ani gimin India country-ko na·song select ka·na gita man·gen mo. India, an·chingde India-ni ong·ani gimin India, iano phone number-ko gapatbojok. Phone number-ko gapatani ja·mano iano na·song nikenga text message, text message nambata mo, uni gimin iano donaibo. Uni ja·mano iano na·song nikaigen send mo, send ka·taibojok ne. Send ka·dengjok. Iano verification code, iano enter ka·na gita nanggen, enter the code, iano verification code-ko nang·ona watatgen nang·ni phone number-ona ne. Nang·ni phone number-ona watatgen, iano na·a gapatna gita nanggen. Ok, an·ching gapatna. Iano ge·dok number, 6 digit-ni number iano verification code sokbagen, gapatbo. Ok, ango sokbajok, nang·ni ia phone number on·gipaona ne, jen na·a phone number-ko on·achim uanona sokbagen. Uni gimin anga gapatengjok. Gapatani ja·mano next ka·taibo. Next. Ong·jok, uni ja·manode iana mesokengjokba mo. Iano turn on ka·taibojok ne. Mamingkoba dakna gita nangja, mamingkoba dakna gita nangjawajok, turn on ka·taibojok. Turn on. Turn on two step verification. Ia nikama off ka·na jokode off ka·na gitaba man·aigen. Uni gimin on dongenga. On dongna on·aibojok mo. Ia nikama two step verification on ong·jokba dode mo. Ianike na·song on ka·bo ripengrang, uni gimin bilongen safe ong·gen nang·ni YouTube channel ne. Uni gimin na·a saksa YouTuber ong·genchim ong·ode iako on ka·na gita gualnabe, da·alo anga jereke na·songna mesokata. Iandekin on ka·aibo, uni gimin bilongen simple ong·a, na·song on ka·na gitaba man·aigen. Uni gimin ia video-ko na·song maikai nika, na·song comments-o comments ka·atna gita man·gen. Da·alni video-ko mo namnika hama, namnikjama, maidake.